ATA riba 10 di april ya caba a conclui prome documento cu analisisnan haci. Analisis di kico nos a compila for di socionan den e mundo di aviacion, pero tambe socionan hotelero, pero tambe tour operadornan cu ta bende Aruba den mercado di Merca. Esaki ta representa mas o menos un 50% di e negoshi di Merca cu ta drenta Aruba. Djis pa pone den contexto. Y locual awor bisa caba, pues e conclusion ta cu en berdad den segundo mitad di aña aki bo ta mira cu e patronchi di haci un reservacion y sigura bo viahe pa Aruba, cu si bo a midi na e momento einan, aña pasa, tabata tin mas reservacion y bookings, pa mi bisa concretamente, a wordo haci, compara cu e mesun momento e aña aki. Den e siman di mei 19, nos lo ta conduciendo diferente reunionnan cu diferente di nos socionan, pa asina haya un otro update di con e negoshi ta sigui move. Si, a base, bo por bisa casi diario, nos sa como ATA con e mundo di aviacion ta moviendo. Pues nos sa kico cierto aerolinea ta pidiendo cu reservacion, cua rutanan kisas lo wordo descontinua, etc. etc. Pero esaki ta cosnan obviamente hopi confidencial y pronto nos lo por comunica mas di esaki. Pero den e documento di 10 di april aki nos a pone dos scenario tambe, hipoteticamente bisa si tin un caida for di Merca. Kico esaki por men? E dos scenarionan cu nos a pone ta cu si un Merca baha cu 5% e aña aki compara cu aña pasa, of si un Merca baha cu 10% compara cu aña pasa. Den prome situacion, un bahada di 5% for di Merca, hipoteticamente, lo conduci na un bahada di 3% pa turismo pa Aruba. Esaki ke men tambe of asumiendo cu otro mercadonan ta bay produci, locual nos tin como proyeccion e aña aki. Un bahada consecuentemente di Merca cu 10% e aña aki compara cu aña pasa, lo conduci na un bahada di turismo pa Aruba di 6%. Pues esaki ta dos scenario trobe hipotetico cu nos a inclui den e documento aki. Tambe, hopi importante, ta kico ta un impacto riba nos Producto Interno Bruto, pues GDP nominal, si tourism receipts baha. Y aki por bisa cu conduciendo dos scenario tambe, si bo bisa hipoteticamente cu tourism receipts ta baha cu 5%, esaki lo conduci na un bahada di 4% di nos GDP nominal. Y si tourism receipts baha cu 10%, esaki lo conduci na un bahada di 7% di GDP nominal. Atrobe, dos indicador importante cu nos kier pone den contexto. Mi kier subraya hecho cu pa proyeccion e aña aki, ATA tin un 1% di crecemento pa loke ta trata cantidad di turismo. Pues pa nos e tarea ta pa sigura cu turismo ta stabil of yega e 1% aki y pa no tin disminucion, manera con a señala caba di 3%, 6%, etc. etc. Esey ta bay contra di plan pa e aña aki. Hopi importante ta cu nos update, mirando e reunion di awe, nos update momento aki y nos a inclui awor aki kico ATA ta haciendo. Y nan, en berdad, enfoke ta shift mas grandemente na Latinoamerica y Europa. Y caba nos tin conversacion cu diferente aerolinea y loke mi ta bay comparti awor ta realistico, pues e scenarionan realistico. Di Latinoamerica, si nos tuma un caida di 5% di Merca, esaki ke men mas o menos 54 mil bishitante cu no lo bin Aruba. For di Latinoamerica, nos a conduci caba diferente scenario, pues nos a delinea tres scenario, y mi por bisa scenario optimista ke men cu Latinoamerica por compensa 33 mil bishitante di 54 mil aki. Nos ta moviendo, obviamente, riba diferente di aerolinea caba, pues esaki ta rekeri ampliacion di asiento aereo, y esaki lo tene cuenta cu e strategia actual caba, esey men incremento for di Brasil, for di Argentina, Chile y Peru. Esey ta keda strategia. Y for di Europa, nos ta caba den conversacion cu, entre otro, KLM, pa incrementa capacidad aereo y pa nos si nos por compensa e restante di negoshi for di Europa. For di Canada, mi tin cu bisa cu obviamente tin Oportunidatnan, mirando ku kanadesnan ta biaha ménos pa Merka den e kaso aki i nos ta monitoriando, nos no a tuma un paso proaktivo pero nos ta kontinuando ku nos strategianan i lo wak si nos lo hasi algu proaktivamente. Pues tur esakinan ta inkluí den e dokumento i mi ta spera asina pa pa wante korto di a duna un bista di kiko ta wòrdu hasi adishonalmente. Danki.